¡Tú quítate! ¡Vaya, esta niña! Ya. Yo soy Francisco, este es el nuevo canal, es el nuevo canal de amigos. Es una aventura, es una... Es una aventura de supervivencia, así podemos sobrevivir en esas montañas, no sé, algo. Pero lo que pasa es que esto es de risa. Nos tenemos que presentar. Acá el grandulón, ¿cómo se llama? Tenemos una primera parte de este video. Por la primera parte de este video, por algo aterrador, Es una mierda. encontramos un pozo y creemos que hay algo adentro ahí. Pero no lo enseñamos porque es muy traumático para ustedes, los que nos están viendo en sus casitas. No, mira, los abuelitos no, ya los regalan. Los niños más Sábados. chiquitos. ¿Te puedes caer? Son los niños más chiquitos. Quisiéramos Medianos. No Quisiéramos lo pueden ver en poner que primaria. son duendes. Y supongo que cuando los duendes los ves asustados, se huyen. Y como ves ahí, huyeron. Es lo que sé yo que... Huyeron y no sabemos por qué. ¿Será porque ayer había con miedo y salí corriendo como una niñita? Pues porque es una niñita. Y alguien me quiere golpear, pero no. ¿Y tú quieres? ¡Vámonos! ¡Woo! Mi sombra, mi sombra, mi sombra, mi sombra. Si miran un cuchillo, esto no es apto para todo público. Agarré mi abuelito. Vengan, vengan. Parece que por aquí se escuchan balas, camionetas tirando balazos. Miren, vengan. Así que eso será un riesgo para ellos. Vente, Georgina, vente, Georgina. No te vengas. ¿Sabes esto? Eso es lo que les quiero enseñar. Eso es lo que les... ¡Más! ¡Ya! Ya, ahí va. Eso es lo que les quiero enseñar. Es un ruido muy raro. Y supongo que ese pozo va para el infierno. ¡Ay! Van a aventar más. ¡Mamá! Y como ven, ese pozo da miedo. Y yo no sé qué decir. Y ahora una pequeña canción de viaje. En el camino van, ellos son cansados. ¡Oh, sí! Con un poco de pelea, pero no se van a separar. No lo hagas, Beatriz. No lo hagas, Beatriz. No lo hagas, Beatriz. No lo hagas, Beatriz. ¡Me tocan! Te quiero hacer daño. Esto no lo vean, por favor. No sé por qué lo subimos, pero ¡wow! ¡A sobrevivir en Borneo! ¡Vénganse! ¡Vénganse! Unas volteretas para acá. ¡Llévala ya! Que como me veo bien sabrosa, me quisieron comer. Dame el cuchillo, Inténtalo. Inténtalo, inténtalo. Pues aquí se le corre un golpe en el codo. Salgo.